bajo el cielo encendido. Con cada paso encuentran algo nuevo. En el Amazonas su viaje es un sueño. Momba y Niku balanceándose en los árboles, montando la brisa selvática con amables, con criaturas y flores por todo el lugar. Descubrirán la magia en cada zona. Momba y Niku, la diversión comenzó. En el Amazonas la aventura siguió. Del amanecer hasta el anochecer, en la selva siempre van a crecer. Dale like, comparte, suscríbete ya. Momba y Niku, siempre con buena energía. Juntos exploramos, juntos a jugar.